No fue fácil llegar hasta aquí, cada pieza, cada segundo, fue una lucha contra el miedo. Granny no estaba lejos, pero esta vez no me iba a atrapar. La lancha estaba lista, la puerta se abrió, y sin mirar atrás, me fui. Ya tenía todas las partes, puse las partes que faltaban y me subí a la lancha, y la encendí. Hoy escapé, pero sé que ella seguirá esperando. Porque en el pasillo 666, el terror nunca termina. Sígueme, dale me gusta, comparte o Granny irá por ti.